Herkese merhaba. Bugün sizlerle tiroid hastalıklarının karmaşık ama bir o kadar da büyüleyici dünyasına bir yolculuk yapacağız. Rehberimiz ise Türkiye Endokrinoloji ve Metabolizma Derneği'nin en güncel 2025 kılavuzu olacak. Gelin vücudumuzun bu küçük ama devasa görevler üstlenen organının sırlarına birlikte bakalım. Yol haritamıza bir göz atalım. Önce tiroidin temellerini sağlamlaştıracağız, sonra bağışıklık sisteminin tiroidle savaşına, yani Graves hastalığına odaklanacağız. Ardından tanıdaki kilit yöntemlerden biyopsiyi masaya yatırıp genetik ve yeni tedavilerle geleceğe bakacağız. Son olarak da en önemli bilgileri toparlayacağız. Evet, ilk durağımız vücudun motoru olarak bilinen tiroidi ve onun sağlığımız için neden bu kadar hayati olduğunu anlamak. Şimdi neden bu konuya bu kadar odaklanıyoruz değil mi? Çünkü tiroid hastalıkları, inanın bana, inanılmaz yaygın. Türkiye'de de dünya genelinde de milyonlarca insanı etkiliyor. Aslında gelişen tanı yöntemleri sayesinde artık çok daha fazla vaka tespit ediyoruz. Yani bu sadece endokrinologların değil, her hekimin gündeminde olması gereken bir konu. Tiroidin çalışma mekanizması gerçekten de çok zarif bir sistem. Bez, T4 adını verdiğimiz bir nevi öncül hormon üretiyor. Ama asıl işi yapan, yani metabolizmayı ateşleyen kahraman T3 hormonu. Bu dönüşüm de bezin içinde değil, deodinaz enzimleri sayesinde vücudun dört bir yanındaki dokularda gerçekleşiyor. Yani aksiyon merkezde değil, çevrede. Peki bu hassas motorun yakıtı ne? Cevap aldığımız besinlerde saklı. Mesela selenyum, o kritik T4-T3 dönüşümünü sağlayan enzimlerin adeta yapı taşı. Tiroid bezinin kendisi tam bir selenyum deposu. Veya demiri düşünün, demir eksikliği tiroidin en temel ham maddesi olan iyotu verimli kullanmasını engelliyor ve hormon üretimini sekteye uğratıyor. İşte bu yüzden dengeli beslenme, tiroid sağlığının olmazsa olmazı. Normal işleyişi anladık. Peki ya sistem kontrolden çıkarsa? Yani bağışıklık sistemimiz bu hayati organı bir düşman gibi görüp saldırmaya başlarsa ne olur? İşte şimdi bu senaryonun en bilinen örneği olan Graves hastalığına ve onun dramatik etkilerine bakıyoruz. Graves hastalığı deyince belki de akla ilk gelen ve en çarpıcı tablolardan biri gözlerde yarattığı değişimdir. Peki bu nasıl oluyor? İşte bu sorunun cevabı bizi Graves orbitopatisine, yani kısaca GO'ya götürüyor. Graves orbitopatisi sadece teorik bir tanı değil, hastanın yaşam kalitesini gerçekten derinden etkileyen çok somut belirtilerle karşımıza çıkıyor. Bakın, gözlerde sürekli bir batma hissinden tutun da çift görmeye, hatta gözlerin fark edilir şekilde öne doğru çıkmasına kadar uzanan bu semptomlar durumun ciddiyetini gözler önüne seriyor. Ve işte altını defalarca çizmemiz gereken o kritik bilgi. Kılavuzlar, sigaranın Graves orbitopatisi için değiştirilebilir en önemli risk faktörü olduğunu çok net bir şekilde söylüyor. Hatta daha da fazlası var, risk günde içilen sigara sayısıyla doğru orantılı olarak artıyor. Bu, hastalarımıza vermemiz gereken en güçlü halk sağlığı mesajlarından. Peki bu aktif GO dediğimiz durumda ne yapılıyor? Tedavide elimizdeki en güçlü silah ne? Kılavuzlar bu konuda çok net. İlk tercih damar yoluyla, yani intravenöz kortikosteroidler. Neden mi? Çünkü bu yöntem hem etkinlik açısından hem de yan etkiler bakımından ağızdan alınan haplara bariz bir şekilde üstünlük sağlıyor. Düşünün, yanıt oranları %70-80'leri buluyor. Bu gerçekten çok yüksek bir oran. Ama tabii ki bu kadar güçlü bir tedavinin bir de güvenlik sınırı var. Kılavuzlar, nadir de olsa görülebilen ciddi karaciğer yan etkilerinden kaçınmak için bir tedavi kürü boyunca verilecek toplam metilprednizolon dozunun 8 gramı aşmaması gerektiğini kesin bir dille belirtiyor. Bu, hasta güvenliği için asla esnetilmemesi gereken bir kural. Tedavileri konuştuk, harika. Peki ya tanı? Özellikle çok sık rastladığımız tiroid nodüllerinin iyi huylu mu, kötü huylu mu olduğunu anlamak için bir altın standart var. Haydi şimdi tiroid biyopsisinin inceliklerine daha yakından bakalım. Tiroid nodüllerini değerlendirmede altın standart yöntem, ince iğne aspirasyon biyopsisi, yani İAB'dir. Ama bu işlemin başarısındaki asıl sihir, ultrason rehberliğidir. Ultrason sayesinde iğnenin ucunu milimetrik olarak takip edip tam olarak hedef nodülün içine 'yönlendirebiliyoruz. Bu da hem tanısal doğruluğu tavana çıkarıyor hem de işlemi çok daha güvenli kılıyor. Bu
teknik işlemde temel olarak iki farklı yaklaşım kullanılıyor. Paralel yaklaşımda iğnenin tüm yolculuğunu ekranda görebildiğimiz için genellikle daha güvenli kabul edilir. Perpendiküler yaklaşım ise özellikle derinde yerleşmiş veya nefes borusu gibi hassas yapılara komşu nodüllere ulaşmak için daha avantajlı olabilir. Bu seçim bile işlemin ne kadar hassas bir planlama gerektirdiğini gösteriyor. Ve işte o an, biyopsi sürecinin en kritik adımı. Nodülden çekilen o ufacık sıvı damlası, bu görsellerde gördüğünüz gibi patologların mikroskobu için özenle iki cam arasına yayılıyor. Hastanın tüm tanısı işte bu cam üzerindeki hücrelerin dikkatli analizine bağlı. Haydi şimdi de biraz da geleceğe bakalım. İleri tanı yöntemleri ve hedefe yönelik akıllı tedaviler, tiroid hastalıklarının yönetimini nasıl yeniden şekillendiriyor, hep birlikte görelim. Bazen biyopsi sonuçları net bir cevap vermez. Belirsiz ya da şüpheli olarak gelir. İşte bu gri alanda moleküler genetik testler devreye giriyor. Afirma gibi rule-out testleri yüksek bir kesinlikle bu nodül kanser değil diyerek hastayı gereksiz bir ameliyattan kurtarabilir. Tylosin gibi rule-in testleri ise daha çok evet, burada kanser riski var ve sebebi şu genetik mutasyon diyerek hem tanıyı güçlendirir hem de tedaviye ışık tutar. Tedavi cephesinde de inanılmaz gelişmeler var. Artık rituximab ve tocilizumab gibi akıllı moleküller olarak bilinen monoklonal antikorlarımız var. Bunlar, bağışıklık sistemindeki belirli hedeflere bir kilit gibi bağlanarak standart tedavilere yanıt vermeyen Graves orbitopatisi hastaları için yepyeni bir kapı aralıyor. Benzer şekilde vandetanib gibi tirozin kinaz inhibitörleri de kanser hücrelerinin büyüme sinyallerini doğrudan bloke ederek bazı genetik kanser türlerinde çok etkili olabiliyor. Bu, endokrinolojideki kişiselleştirilmiş tıp devriminin ta kendisi. Evet, bu kapsamlı analizden sonra cebe atıp götürmemiz gereken en temel, en kritik noktalar neler? Hadi bir özetleyelim. Kısaca toparlarsak, tiroid, sağlığımızın temel direklerinden biridir ve doğru besinlere ihtiyacı vardır. Graves orbitopatisi ciddi bir durumdur ve en büyük düşmanı sigaradır. Aktif vakalarda damardan verilen kortikosteroidler altın standarttır. Tanıda ultrason eşliğinde biyopsi vazgeçilmezken, genetik testler artık geleceği değil, bugünün tedavi kararlarını şekillendiriyor. Analizimizi rehberin kendi içinden gelen bu çok güçlü ve önemli mesajla bitirmek istiyorum. Bu alıntı, tiroid hastalıklarının yönetiminin ne kadar hassas bir denge, bir uzmanlık ve bir ekip işi olduğunu bize hatırlatıyor. Doğru tanı ve en uygun tedavi için hastaların bu alanda deneyimli endokrinoloji ve oftalmoloji merkezlerine yönlendirilmesi esastır. Dinlediğiniz için teşekkürler.